Mersi bokou, Mr Speaker. Bonzour tou koleg Onorab e pep Seselwa. Mr Speaker, ozordi plis ki yer, lepep Seselwa i bezwen sant avek Mr Georges Payet a haute voix, "Mon pou sov ou mon pei." Ou pei, mon pei, nou pei, i bezwen sakenn son zanfan pou remet li lo ray ankor enn fwa. Nou bezwen retrouv larout moralite, semen vre lazistis sosyal e ladrwatir, santye lepanouisman imen e highway devlopman ekonomik. An 2019, Sesel pe apel nou pou rantre dan en nouvo partenarya avek li, pour ki nou kapab lev nou pei. Nou pep i merit nouvo lespwar. Nou pep pe soufer an silans akoz i fatige espere dan fernwar promes vid. Leta nou pei i devret konsern nou tou. Leta nou pei i devret revey lepep Seselwa, akoz i annan bokou desizyon enportan pou pran, afen ki nou vin en pei modern ek en pep konsansye e determinen. Seselwa i bezwen pran lendepandans 76 serye koman en pep souveren. Welfare ek lapares i bezwen ganny ranplase avek travay dir. Letid serye, kouraz ek determinasyon i bezwen vin nou lapriyer bomaten. Mr Speaker, mon salye bann artis ki'n sezi sa vre filozofi lavi. Atraver zot sanson, poenm ek diferan form lar, zot pe kontinyen fer nou lir bann siny ki manifeste otour nou. Nou bezwen zis pran letan pou ekoute e nou ava kapab tat pou nou pep, antann soufrans ek laspirasyon nou dimoun, dekouver langwas nou lazenes, santi leokri bann travayer, rekonnet leker lour bann paran, tandi ki konba kominote biznes i a montre nou sa nyaz sonm ki kontinyen kasyet sa vre lespwar ki nou pe serse sak soley leve. Wi, keksoz i serye, e dan bon Kreol mon a dir, zafer i sal. Mr Speaker, diskour Mr Faure dan son kapasite koman Prezidan Larepiblik pa'n donn mwan ek nou pep gran lespwar. Mon pa'n war bann kalite en dirizan ki donn son pep en direksyon e ki fer li viv en vizyon ki anmenn li ver en meyer demen. In en diskour ranpli avek parol san gran kalkil. Lanons ki montre en mank kouraz e pli enportan, bann desizyon lanmwatye kwi ki kit nou dan plis dout. In en diskour ranpli avek lafreyer perdi vot dan en eleksyon. Par esey satisfer tou dimoun ki en misyon enposib, Msye Faure in kit lepep Seselwa konsansye dan en lafore perdi. I malere pour nou, akoz Labib i dir nou, kan i annan en mank vizyon, en pep i peri. Eski se pa sa ki pe arive avek nou zoli pei sak zour ki pase? Mr Speaker, nou'n trouv en lepanouisman enportan pour nou pep dan devlopman demokratik nou pei pandan sa dernyen 2an, depi Septanm 2016. Ozordi Seselwa i santi li bokou pli lib pour eksprim li, manifeste son laliberte e rod son drwa. Mon fyer ki dan Lasanble, mon'n diriz sa lekip LDS ki'n fer sa vin en realite. Nou pep ozordi pa pou aksepte nenport leskiz ki ou donn li. Mon krwar ki sa i pli gro fot ki Gouvernman Msye Faure pe fer, e sa diskour i en legzanp kler en tel fenomenn. I initil ou vin dir Seselwa ou ki donn li lakaz, ledikasyon ek lasante. I konnen ki i peye pour sa bann servis atraver taks ki i kontribye. Sa i pous nou dan en nouvo kiltir koz laverite avek nou pep. Eski Gouvernman Msye Faure pa ankor realize ki letan bann dirizan i koz manti, lepep Seselwa i war zot? Alor si zot konnen, pa bezwen kasyet laverite, akoz nou pep souvan i war bokou plis ki bann dirizan i kapab mazinen. Par egzanp, letan Msye Faure i deklar zour fineray Msye René koman en konze piblik, eski i krwar ki Seselwa i oubliye ki pour Msye Mancham, premye Prezidan Larepiblik, sa menm Msye Faure pa ti deklar li en konze piblik, e alor i trouv sa koman en lenzistis, en pwa, de mezir? Mr Speaker, parfwa mon ganny akize konmkwa mon dominer. Pour serten dimoun, si ou fran, ou pa les personn mont lo ou lipye e pran ou pour en boufon, alor ou dominer. Si ou dir keksoz ki mannyer i ete e ou onnet avek ou lekor, alor ou dominer. Sa, Mr Speaker, pa ofans mwan, akoz mon konnen ki gras a mon fason fran e onnet, nou'n reisi war bokou lalimyer dan nou pei e nou'n war gran progre dan lafason ki nou pei i ganny dirize, kot drwa sak endividi an 2019 i pli ganny rekonnet ki an Zilyet 2016. Alor, annou reste fran e onnet, e sa i ava kontribye dan fer Seselwa vin en pep pli determinen. Mr Speaker, ansanm avek lezot dirizan ek aktivis LDS, nou'n kontinyen, sorry. Ansanm avek bann lezot aktivis, nou'n kontinyen avek nou kanpanny Danny Out, kot nou pe demann Msye Faure pour demisyonnen e fer nouvo eleksyon. Rezon prensipal pour en tel demann, se zisteman akoz nou pa war vre leadership pour nou pei anba son direksyon. Anba ladministrasyon Msye Faure, nou pa pe fer gran progre koman en nasyon. I annan tro bokou promes, vir an ron e mank planifikasyon. Si deza Msye Faure pa pe diriz nou pei, me pe mazin prepar li pour prosen eleksyon kot i pou debout koman en kandida, nou dir li, dan sa ka, fer eleksyon afen ki sa pep i a swazir son desten. Parey Angle i dir, i pa oule rock the boat, e alor bokou bann menm problenm i kontinyen. Direksyon pa kler, desizyon i tarde ganny pran, e se nou pep ek nou pei ki soufer. Letan ou krwar i pe al fer en lanons brav e desisiv, i frot obor. Avek en tel stil leadership, Mr Speaker, nou pei pa pou avanse. Alor mon redemann Msye Faure pour fer sa ki nob e demisyonnen koman Prezidan e permet lepep Seselwa fer son swa son gouvernman. Mr Speaker, en pwen ki montre febles dan preski tou diskour ki sa gouvernman i fer, se mank konsiltasyon. Keksoz i ganny anonse e konsiltasyon i ganny fer apre. Son rezilta, plis retar e soufrans pour nou pep. Par egzanp, mon demann mwan ki konsiltasyon in annan avek Lasanm Komers lo serten desizyon ki pou afekte biznes dan Sesel. Letan mon ekout bann progranm News Extra lo SBC avek bann dimoun ki ansarz serten lorganizasyon tel ki CARE e APDAR, ankor enn fwa, mon demande si in annan konsiltasyon. Letan mon tann PUC pe met lobzeksyon pour konstriksyon semen Pasquere Grand Anse Praslin, sa i reflekte latitid sa gouvernman kot napa konsiltasyon. Sa i en lakle e mon krwar ki tan ki Msye Faure pa konsilte, nou pou antann en kantite promes, me aksyon pou manke. Letan Msye Faure i vin koz lo lalkol e i pa vin avek bann propozisyon kler pour konbat sa problenm, mon dekouraze e mon dezapwente. Dimoun i demande ki diferans pou fer pour en laboutik pa kapab vann lalkol ek manze, me annan en landrwa separe. Eski sa laboutik pou zis azout en pti bout pour vann lalkol parey serten laboutik pe fer ozordi? Alor, ki diferans? Moratorium lo license, ankor enn fwa, problenm se ki i deza annan tro bokou. Alors, ki diferans? Tou Seselwa i konn tre byen, Mr Speaker, ki pli gro problenm lalkol ozordi se prensipalman sa pti ponm, baka, ek enn de labwason bon marse ki soul dimoun vit e ki provok bann maladi. LDS i dir ki nou bezwen adres sa size seryezman. E menm dimoun ki ganny en lavi avek prodiksyon, lenportasyon ek lavant sa bann labwason, i bezwen konpran nou. Premyerman, sa bann labwason pa bon pour lasante. E i pe kout nou pei en kantite larzan zis pou donn swen medikal. E i fer ki nivo prodiksyon ekonomik i tonbe akoz travayer i vin soular e lalkol i vol zot zouti travay. Konpran sa byen. Letan en alkolik i dan ICU e ou azout son tretman ki i bezwen donn li, i kout plis ki 7000 roupi par nwit. Tretman bann maladi asosye ek lalkol pe kout nou pei en ta milyon roupi. Perdi en manm ou fanmir, spesyalman en zenn, akoz lalkol, i anmenn en kantite soufrans e nou war pti zanfan pe vin orfelen. Se pour sa rezon ki nou bezwen serye avek sa size lalkol, san oubliye ki i annan plis dimoun ki'n vin viktim lalkol ki drog dan nou pei ozordi. Mr Speaker, moratorium i vedir protez sa ki la ozordi. An dot mo, annou kontinyen avek sa sityasyon aktyel kot pri, kot Pti Ponm ek lezot i kontinyen fer dega. Frer ek ser Seselwa, sa pa en solisyon. Mwan mon dir, annou vin brav. Mon propoz enn, en ban total lo serten labwason ki pe fer dega dan nou sosyete, tel ki Pti Ponm, baka, labyer 18% lalkol e bokou lezot ankor. Dezyenmman, annou ankouraz prodiksyon bon lalkol lokal ki ava koup lo lenportasyon. Bann labwason parey Seybrew ek Takamaka Bay ki'n deza ganny meday enternasyonal e ki nou a kapab eksporte pou ranforsi nou lekonomi. Ogmant lamann ki ava osi enkli cancel license bann boutikye ki vann lalkol ek miner oubyen an deor ler ki Lalwa i permet. Anvoy en mesaz kler e serye, e sa i ava donn direksyon. E Mr Speaker, pou dimoun ki ganny atrape pe drive anba lenfliyans lalkol, annan bann pinisyon serye, tel ki sispann zot license. Sityasyon i grav e nou bezwen responsabiliz nou pep anmezir ki nou pei i pran aksyon direk e konkret. Mr Speaker, nou'n ganny bann statistik ki sokan lo labi zanfan. Sa ki devret pli sokan se lakantite ka labi ki pa ganny raporte. Eski bann lazans i ase byen ekipe pou fer fas avek sa sityasyon? Eski vreman bann abizer pe ganny kwense? Mon propoze ki i annan en lazans dedye pou deal avek labi zanfan. Sa i ava anmenn ansanm sikolog, counsellors ek zofisye ki fer lenvestigasyon ek prosekisyon. Kot nou'n arive, se en one-stop shop ki nou bezwen. Bann lorganizasyon tel ki NCC i ava kapab donn sipor reabilitasyon ek ledikasyon. I annan tro bokou nou bann zanfan ki pe pler an silans. Manm fanmir, ansenyan, school counsellors e menm kominote i annan en rol kle dan sa lalit. Annou silvouple protez nou zanfan. Mr Speaker, leta nou pei pa pou amelyore letan bann size grav parey tretman pou drog i ganny servi pou rezon politik. I pa vo lapenn pou esey ganny vot par anmenn en kanpanny dezenformasyon lo sa size. I pa vo lapenn pou bann ki responsab APDAR pou dir ki LDS i kont progranm methadone, kan se gras a LDS ki sa Bidze i ganny aprouve pou enport sa form tretman. I neseser e i meyer pou eksplike ki apard methadone i annan lezot form tretman e ki metod ki ganny servi aktyelman i methadone. Eksplik dimoun ki sa desizyon i en desizyon medikal e non pa politik. Aret mazin an term vot, me plito regard sa bann dimoun vreman koman bann kliyan ki bezwen sipor, solidarite e pli enportan, liberasyon dan prizon kot sa eroin in met zot. Mr Speaker, in anonse ki UAE pou fer donasyon sa sant reabilitasyon dan distrik Port Glaud. Sa i byen. Me kestyon enportan ki nou bezwen poze se, eski Bidze pou gard sa sant fonksyonnel in ganny travay lo la e prezante? Se sa kalite planifikasyon ki nou osi bezwen. I pa vo lapenn annan en loto kan nou napa larzan pou met benzin ladan. Konbyen eski i pou koute? Mr Speaker, me an sa ki konsern sa size drog, nou pa'n tann Msye Faure koz lo lalit kont drog li menm. Eski i pa ler pou pran lalit kont drog koman en priyorite? Par egzanp, akoz ki nou kapab anmenn gard prizonnyen Tanzanyen, me nou pa kapab rod led apropriye pou nou anmenn polisye etranze pou kapab ed nou atak bann trafiker lo nou trwa zil prensipal? Akoz nou pa kapab fer vini en kenzenn lisyen pou ed nou fer en netwayaz sa pwazon dan nou pei? I byen nou met seo, kivet ek bwat lapentir vid pou bar delo ki pe koul dan nou lakaz. Me akoz nou pa mont lo tol en kou pou repar sa trou ki dan nou twatir atraver ki delo pe koul lo nou lili? Kan eski nou pou serye dan atak bann byen malaki? Kan eski nou pou pran aksyon apropriye ek bann pti menn lo scooter ki servi koman kourye pou distribye drog e vin en menas dan trafik? Mon pe dir avek Msye Faure, si i mank kouraz, zet sa travay lo LDS e nou ava fer sa travay. Akoz ozordi nou pe senpleman war plis zenn ki pe vin viktim. Annou pa oubliye, Mr Speaker, ki Dokter Herminie li menm in dir ki bokou kliyan pa pe swiv tretman metadonn akoz pri eroin lo ghetto in tonbe. Annou sov nou lazenes, me zis en pti warning. Annou osi prepar nou pour sa popilasyon pti baba eroin ki nou sosyete pe konmans fer fas avek. Mr Speaker, lalkol ek drog pe detri fabrik nou sosyete. Kan resours imen en pei ganny detri, se sa pei li menm ki ganny detri. Mon fer en lapel avek lepep Seselwa pou konpran ki si nou pa met sa de fleo anba kontrol, se etranze ki pou kontrol nou pei. Demann ou lekor, akoz ki sa Endyen ki vann ou lalkol ziska tar dan lannwit, zanmen i sou? Demann ou lekor, akoz ki sa gran trafiker, li, i pa lo eroin? Larepons i senp. Zot pe profit lo ou febles. Frer, ser, debout. Aret les zot servi ou. Reklanm ou dinyite zonm ek fanm. Mr Speaker, an sa ki konsern size lakaz, mon krwar ki premyerman, olye prezant leskiz tel ki ti annan granit dan later, Msye Faure ti devret demann leskiz lepep Seselwa pour lapenn i pa'n kapab delivre lo sa gran promes ki i ti anonse, e sa se 24, 24, 24. In napa bon konsiltasyon ek planifikasyon ki'n ganny fer, me zis gran lanons triyonfal. Ozordi i annan serten distrik ki ni teren pa ankor ganny idantifye. Letan ou'n met ou pep lo pikpok, me ou pa'n delivre, ou premyerman demann li en leskiz, olye met li lo en lot lelan par anonse ki aprezan ou pe al konstri 3000 lakaz. Eski nou kapab ganny detay lo kote sa bann lakaz pou ganny fer e kan zot pou pare? Ki'n arive avek promes 2017 pou fer lakaz plis letaz lo Ile Aurore? Annou serye e montre respe pour sa pep Seselwa, silvouple. Lakantite lakaz ki'n ganny delivre i dezapwentan. Msye Faure i dir nou zot in delivre 174 lakaz. Eski i realize ki sa i vedir set lakaz par distrik? Nou'n ganny dir ki sa sif 850 000 roupi pou vin 550 000 roupi koman kondisyon pou ganny later. Akoz? Pri konstriksyon in diminyen? Oubyen eski gouvernman in senpleman ris en lot sif sorti dan lesyel san fer bann kalkil? Sa i fer mwan poz en kestyon prensipal. Konbyen fanmir ki zot in met retar? Me lezot kestyon pour refleksyon. Lekel ki dir zot ki en dimoun ki pe rod en bout later i anvi fer en lakaz blok, oubyen ki i pa pare pour debourye dousman dousman lo li menm? Eski lakaz mwens ki 850 000 roupi ti'n ganny ban dan sa pei? Fodre ki zot aksepte ki sa sistenm pwen in fail nou pep e ki fodre regard li ankor, enkli regard ki mannyer sa minister i fonksyonnen, akoz ozordi se sa minister ki fer Seselwa pli fristre dan sa pei. Mr Speaker, mon osi krwar ki Gouvernman i bezwen annan en sistenm ki regard bann zenn profesyonnel ki annan zot larzan ek fasilite pou konstri zot lakaz e ofer zot later. Avek larzan ki ava ganny ranmase, sa i ava ede pou lezot proze lakaz. In ler pou sa Minister komans think outside the box, konmdir Angle. Larg lanmen Seselwa, silvouple. Mr Speaker, mon pa rapel antann sa mo koripsyon dan diskour Msye Faure. E pourtan, koripsyon i ankor pe arive dan nou pei. Anba son prezidans, nou pe kontinyen war sa vilen bebet e malgre tou zefor ki Lasanble Nasyonal i fer, spesyalman atraver Komite FPAC, nou kontinyen war sa. A ler aktyel, nou ankor pe sey konpran ki mannyer apre tou sa bann dekouvert lo lafason ki bann Irlande in fer tou kalite trik, an 2017, apre ki Msye Faure ti'n fini vin Prezidan, en avoka Irlande in kapab konvenk FIU pou siny en kontra 400,000 roupi par mwan avek en avoka lokal, me ki de tyer sa sonm, savedir 266,000 roupi, i ganny transfer pou sa etranze san pey taks. Ki mannyer SBFA, sa lorganizasyon ki ti donn bann pti loan, ti kapab fer bann aksyon koripsyon lo sa nivo? Me ankor enn fwa, nou war serten dan detansyon, me lezot i lib aletranze. En pwa, de mezir, prensip ladministrasyon Msye Faure, mon espere mon ava ganny larepons. Mr Speaker, mon swete ki avek bann lamannman dan Lalwa Anti-Koripsyon, sa 50 milyon dolar ki tradwir an 750 milyon roupi, ansanm avek son bann piti, i ava rantre dan kof Sesel e bann responsab i ava fer fas avek Lalwa. Ki sa bann ki'n pran later Leta konmsi ti pour zot, i ava rann, e ki bann gro aksyon koripsyon ki'n vol zanfan Seselwa en meyer lavi e lavenir, i a ganny met okler. Nou anvi ki koripsyon i ganny met anba kontrol enn fwa pour tou. Mr Speaker, lo sa menm size, mon krwar ki mon bezwen dir avek Msye Faure direkteman ki in ler pour li dan son kapasite konman Sef Egzekitiv pou pran aksyon apropriye kan Lasanble i fer bann dekouvert. Nou pa kapab kontinyen war en mank aksyon kan Lasanble i fer rapor ki ganny anvoy kot li. Nou'n fer rapor lo size Vye Marmit, par egzanp. Nou'n fer bokou deba lo size nasyonalite. E laba kot Vye Marmit, i kler ki in annan trik dan prosesis tender. E ozordi sa landrwa pe ganny sublet ki kont Lalwa, me napa nanryen ki'n ganny fer. Dan son diskour an 2017, la sa ki Msye Faure ti dir: "Okenn propozisyon ki Lasanble Nasyonal i met devan ki pou amelyor sitiasyon lavi lepep Seselwa, nou ladministrasyon pou azir lo la. Lalit kont koripsyon i enn ki pou ede amelyor lavi lepep Seselwa. Alor, akoz Msye Faure ou pa azir lo la?" Mr Speaker, lo size lalit kont povrete ek pri lavi an zeneral, nou kontinyen war menm zafer, kot Gouvernman pa enterese pou ekout bann propozisyon Lasanble Nasyonal. E pourtan, nou'n fer en kantite propozisyon, spesyalman an relasyon avek STC. Ozordi nou kontinyen pa war okenn aksyon pou kas bann kartel, me okontrer, ou a krwar ki STC li osi i zwe en rol pou fer monte pri lavi. Gouvernman i prefere les STC pey plis ki 16 milyon roupi avek zot parti politik ki pas sa later avek sa lakonpannyen. Zis avek sa larzan, i ti a kapab enstal fotovoltaik e sa ti ava fer son bil elektrisite sorti plis ki 1 milyon roupi par mwan pou vin lanmwatye. Eski sa benefis pa ti a ede fer desann pri komodite? I kler ki plis aksyon i kapab ganny fer. Me mon ti a kontan komans par demann kestyon nou fanmir. E la, Mr Speaker, parey mon'n dir o komansman, mwan mon pa vin kasyet, mon pa zis vin rod vot. Mon anvi vin fran pour nou adres vre leta nou nasyon. Mon anvi demann nou fanmir Seselwa de trwa kestyon. Akoz li osi tou i bezwen pran son responsabilite. Eski tou adilt dan ou fanmir pe travay? Eski sakenn pe fer kontribisyon pour tou repa ki i partaze? Letan ou ouver kastrol, eski ou, ou annan par ladan? Letan ou ouver delo pour ou bennyen, oubyen ou met lalimyer on, eski ou ti fer kontribisyon lo bill? Sak endividi, Mr Speaker, i bezwen pran son responsabilite. E sa i ava osi ede pour fer kou lavi pli abordab. Manmi, eski ou realize ki si ou de garson, si ou de zanfan ti al rod en plas travay, sa ti a vedir omwen en reveni minimum 12 000 roupi an plis pour ou lakour? Mon pa pe met sa de pwen devan akoz mon anvi dir, sorry Mr Speaker. Mon pe met sa de pwen devan akoz mon anvi dir avek tou dimoun ki anmezir ki LDS nou pe lager pour fer desann pri lavi, i enportan pour zot osi aport zot kontribisyon. Nou pa pou kapab fer sa travay zis lo nou menm, zot osi, zot bezwen form par sa solisyon. Mr Speaker, mon vreman soke pour war ki Msye Faure i koz zis de pti fraz lo lasante, kan sa i en konsern nasyonal. I byen ki pou annan resers lo maladi erediter e ki finalman Gouvernman in antann sa ki LDS atraver Mosyon Onorab Clive Roucou ti propoz konstriksyon en nouvo lopital spesyalize Providence. Tousala i byen. Me lo sa size lopital, mon espere ki pri ki nou peye pour sa later ek sa bann batiman ki deza pe avarye i enn ki responsab. Seselwa i apresye travay bann profesyonnel medikal, me nou osi realize ki zot travay anba bokou presyon. Mon espere ki sa lannen zot ava regarde ki mannyer pour rezourd bann problenm de baz tel ki file ki kontinyen perdi, leta bann ward e bann kabinen, dra ek zorye, e letan ki pasyan i pran pour war spesyalis e ganny tretman. Eski nou kapab konnen kwa ki pe arive avek sa progranm pour annan en sistenm koordinen pour ki lenformasyon pasyan i ganny osi garde dan en fason elektronik? I annan detrwa lannen nou pe koz lo sa. Mr Speaker, la ki Lalwa Akse avek Lenformasyon in pase, i ti ava osi byen ki sak dimoun i kapab ganny en kod pour li annan akse ek son file, pour ki si i anvi en dezyenm lopinyon, i ava bokou pli fasil. Mr Speaker, mon zwenn zabitan La Digue ki pa kapab aksepte lakantite letan ki pe pran pour konstriksyon nouvo lopital Logan, ki ozordi i dan move kondisyon. I senpleman pa akseptab. La Digue i bezwen son lopital ek tou fasilite apropriye pour ki sa ki nou ti war lo medya sosyal pa repet ankor. Konstri sa lopital an 2019, silvouple. La mon espere ki La Digue Trust Fund, li osi, i a pe pran konsiderasyon sa propozisyon ki mon ti mete devan FPAC pour fer don en incinerator kot tou bann dese medikal i ava ganny brile dan en fason izyenik. Mr Speaker, i enportan dan staz kot nou ete pour annan travayer etranze. Bokou biznes pa ti pou sirviv san etranze, malgre ki nou konsider sa nonm konman tro bokou. Me malerezman, Seselwa i konsernen avek lakantite etranze ki rantre dan nou pei e travay ilegalman. Non selman ki pandan sa bann dernyen letan nou'n dekouver en sitiasyon dezord total kot sakenn i annan stanp ofisyel e pe debrouye, me nou osi war ki i annan mank kordinasyon dan sa Minister ant de son departman. Sa i Lanplwa ek Limigrasyon. Dan milye tousala, Mr Speaker, mon anvi propoz sa bann keksoz swivan. Enn, ki i annan en nouvo sistenm kordinasyon ant sa de departman pour asire ki okenn trik lo GOP pa kapab ganny fer. De, ki tou bann anplwayer ki'n partisip dan sa koripsyon pour anmenn travayer etranze ilegalman dan pei, i pas devan lazistis e pa ganny permisyon pour anploy okenn travayer etranze ankor. Trwa, ki tou travayer etranze i bezwen annan en kontra valid letan zot antre dan pei, ki'n ganny sertifye par toulede departman e aprouve par en zofisye pli senior posib tel ki PS. 4, ki dezormen tou viziter ki rantre Sesel i ganny en viza zis pour lakantite zour ki i vin konze Sesel. E dernyerman, ki Gouvernman i limit GOP pour bann biznes laboutik kot nou konnen i annan plis labi. Mr Speaker, Seselwa i tre konsernen avek trafik imen ki sali repitasyon nou pei. Alor nou pe kont lo sa Minister pour klersi non Sesel. Antretan, fodre ki tou etranze ki napa GOP i ganny deporte dan nou pei apre bann prosedir apropriye. E mon anvi profite pour felisit sa lorganizasyon ki apel ARID pour sa travay serye ki zot in fer dan nou pei. Mr Speaker, mon senserman krwar ki si nou vreman anvi sov nou pei, fodre aret trenn lipye. Mon pe koz fran e serten dimoun i kapab pa kontan. Me sa ki mon bezwen dir zot, se ki kot pasyan ki apel Sesel in arive, nou bezwen donn li latizann pli for pour li kapab viv. Initil nou dir i fer lapenn e pa fer loperasyon. Si nou fer sa, i pou mor. Alor fodre nou edik nou lekor e regard bann benefis a lonterm ki nou pou kapab gannyen. Par egzanp, fodre ki sa dimoun ki aret bwar ek fimen, malgre o komansman pou fer mal e pou menm war nanm, i realize ki pli tar, non selman i pou fer en lekonomi plis ki 100 roupi par mwan, par zour, me son poumon ek son lefwa, san bliy son ronyon, pou reganny zot lasante. Alor, annou mazin sa bann benefis osi pour sak endividi, pour nou pei ek zenerasyon a lavenir. Kontribisyon sakenn pou fer monte nou pei. Alor sakenn donn en koudmen e nou ava ariv kot nou anvi ale koman en pep. Mr Speaker, nou lanvironnman i labaz sa de pilye nou lekonomi. Alor sa i swiv ki nou bezwen vey li byen. Eski vreman nou pe fer sa ozordi? Mon konnen ki bokou pe ganny fer, me eski nou pe fer ase? Personnelman, mon pou dir non. E si nou pa pran aksyon serye ozordi, demen pou tro tar. Fodre pa nou arete zis letan i tro tar. An dot mo, fodre pa nou donn latizann pasyan apre ki in mor. La i moman pour nou pran aksyon. Mon anvi met devan pour refleksyon ek aksyon serten pwen ki mon konsider koman pertinan. Premyerman, in ler pour nou regard dan en fason serye nou resours lanmer. I kler ki se bann Eropeen ki pe pli benefisye avek nou resours ton. Nou pa kapab kontinyen krwar ki sa resours i enfini. Nou bezwen pran desizyon kler. E mwan, mon anvi propoz de trwa propozisyon. Premyerman, mon demande ki Gouvernman i fer tou demars pour ki i annan en ban total lo itilizasyon bann rado oubyen bann FADs dan nou EEZ. Non selman ki zot ede pour detri bann zenn ton ek lezot lespes, me zot en menas pour lanvironnman nou bann koray, spesyalman lo nou bann zil elwanyen. De, Sesel i devret osi regard ankor groser bann bato ton ki pe ganny permisyon pour lapes dan nou lanmer, avek bi restrikte, met en restriksyon lo zis sa bann pli pti tonye. Sa de mezir i ava osi protez lendistri longlining dan ki bokou Seselwa in envestir. Trwa, aksyon pli serye i devret ganny pran avek bann bato ki pe lapes ilegalman dan nou lanmer, spesyalman bann Sri Lankans. Me sa i enkli bann tonye osi. Nouvo Lalwa anba ki Coast Guard i fonksyonnen fodre ganny pase par nou Lasanble o pli vit posib. Mr Speaker, an sa ki konsern lezot aspe nou lendistri lapes, eski i pa moman pour nou pei protez en pe plis bann lespes tel ki bourzwa? Par egzanp, mon krwar ki moman in arive pour defann lapes bourzwa ki anba en serten groser. ki reprezant bann juveniles. I ti pou bon pour SFA diriz nou lo la. Apre sa, eski nou pa devret osi pandan en peryod letan, dizon 2 a 3 an ou menm plis, annan en restriksyon total lo eksportasyon bourzwa lo baz komersyal? An menm tan ki nou fer sa, akoz ki nou pa ankouraz SFA dan zot progranm mariculture pour ede fer reprodiksyon sa bann lespes pour remet dan nou lanmer pour asir zot logmantasyon? Sa i kapab osi aplik pour reprodiksyon banbara ek lezot lespes lo ki zot in fer resers. Finalman, lo sa size, pour nou kapab protez lapes artizanal anndan Brizan, eski SFA pa devret pe osi regard seryezman dan refer stok pwason tel ki kordonnyen ek kakatwa, par rantre dan en bon dyalog avek bann peser kazye ki ava enkli diskisyon konpansasyon pour met serten restriksyon lapes sa bann lespes, spesyalman pandan lapondant pour en serten letan? I annan diferan fason pour protez bann lespes, me nou bezwen senpleman vin proaktiv e dyaloge. Mr Speaker, dimoun i bezwen viv, me an menm tan, bann lespes i bezwen sirviv. Avek en bon progranm, e la mon pran legzanp Rodrig, an relasyon avek lapes zourit. Ozordi, tou peser dan sa biznes i kontan, akoz i annan plis zourit ki osi pli gro e zot pe fer plis larzan, senpleman akoz Gouvernman ek peser in tonm dakor lo en sezon kot sa kalite lespes i fermen. Sa i en size serye pour nou pei konsidere e mon envit bann dimoun ki dan sa lendistri lapes avek Gouvernman e osi nou Lasanble pour nou diskit byen lo proteksyon bann lespes. Mr Speaker, i malere pour dir, me Msye Faure pa met ase lanfaz lo ledikasyon dan nou pei. Standar pe kontinyen tonbe dan bann lekol Leta. Sistenm primer i bezwen ganny refer e ganny bokou latansyon. Mon propoze ki i annan en progranm serye ki ankouraz bann teachers aktyel e bann zenn ki sorti avek bon rezilta A-levels pour vin bann ansenyan primer par donn zot bann bon incentives. Se la ki nou bezwen komanse pour nou refer nou sistenm ledikasyon. Liniversite Sesel osi i kapab zwe en rol kle dan devlopman sa bann ansenyan. Nou konnen, Mr Speaker, ki en head teacher i en motivater prensipal dan nenport lekol. Kot i annan en bon head teacher, son staff osi i motive e avek sipor kominote ek paran, sa lekol pou fer byen. Alor, mon pe osi propoze ki Minister avek Gouvernman i regard ankor ki lankourazman sa bann head teachers ek zot bann ansenyan i gannyen. Mon rankontre tro bokou dimoun dan ledikasyon ki dir ki zot pe esper zot laz arive pour arete. Alor, eski i pa moman pour regard afon dan sa sitiasyon? Annou envesti dan bann teachers e nou ava garanti lavenir nou pei avek Seselwa kalifye. An pasan, annou pa oubliy bann teachers ki pa ankor ganny peye zot 13yenm mwan lapey akoz zot dat zot lapwentman. Dan bann lekol, pli gran lanfaz lo disiplin i bezwen osi ganny mete. Paran i bezwen zwe zot rol, e si zanfan pa enterese pour aprann, i bezwen annan lezot keksoz pour zot fer. En zanfan pa kapab, i pa ganny drwa anpes en laklas aprann. Lotorite Minister ek lekol i bezwen ganny resanti, e kominote ek paran i neseserman bezwen akonpli zot rol dan ledikasyon bann zanfan. Akoz ki lekol prive i ariv lo sa standar, me lekol Leta i en lot zistwar? Mr Speaker, nou lazenes i bezwen nouvo lespwar. Sa i enkli dan kote akademik, me osi dan tou lezot domenn lavi. Mon pe koz lo kreasyon en sosyete kot zenn i kapab devlop zot talan e vreman epanouir. La mon anvi war sa devlopman sportif, kot nou lazenes i fer monte nou paviyon dan en lelan patriyotik. Lanfaz lo devlopman sportif ek lar i bezwen ganny relanse E byensir sa i vedir lenvestisman. Krwar mwan, Mr Speaker, ki si nou fer sa arive, drog ek lalkol ek lezot vis pou vin bann santye ki nou lazenes pou zete zot menm. Pran swen ek talan nou lazenes e nou sosyete i a ganny transformen, akoz i ava annan bokou plis aktivite kiltirel lokal e enternasyonal pour nou pep partisip ladan e ganny lwazir ki sen e edikatif. Mr Speaker, mon konsernen avek lekonomi nou pei ozordi. Air Seychelles i reste en gro size akoz i nou lakonpannyen. 2 an pase ti annan en lanons kler ki ti ganny fer. Air Seychelles ti pou pozisyonn li koman en laliny aeryen rezyonal. I ti rann gro avyon, pous en kantite travayer e tou keksoz ti pou oke. Apre sa, nou ti osi ganny dir ki zot pou ganny de avyon ki pou maksimiz zot servis rezyonal. La souden, nou ganny dir ki Gouvernman pe donn en sibvansyon 6 milyon dolar par an. Rezon, oubyen leskiz ki'n ganny donnen, se ki si bann laliny aeryen i deside aret vin Sesel, Air Seychelles i a kapab ranplas zot. Ed mwan konpran sa, silvouple. Eski avyon ki Air Seychelles i annan, i kapab al Lerop e ranplas sa bann avyon? Mon espere ki pandan sa deba, nou ava pli byen konpran sa. Zot ava ed mwan, edik mwan. Me zis pour soulinyen ki se vre planifikasyon dan Gouvernman Msye Faure ki en febles masiv. Mazin ou, Mr Speaker, Bidze fek pase e napa en landrwa ki en tel sif in ganny mansyonnen. Nou pei pa kapab kontinyen ganny gouvernen dan sa direksyon. Mr Speaker, pli gran lanfaz i bezwen ganny mete pour ankouraz biznes Seselwa. Pour mwan i kler. En biznes Seselwa i met son larzan dan labank Sesel e i benefisye nou lekonomi. Tandis ki en biznes etranze i asire ki tou profi i ganny eksporte dan pei sa biznesmenn. Mon pe kontinyen war ki en pti biznes lotel ki en Seselwa i annan pe pey menm taks avek gran lotel. Sa i devret sanze. Apre, in osi ler pour Gouvernman pronons son lekor lo kategori biznes ki pou rezerve zis pour Seselwa. Mon'n deza mansyonn sa, me malerezman in tonm lo zorey sourd. Nou pa kapab les etranze kontinyen tir manze dan labous Seselwa. Mr Speaker, me mon pa kapab aksepte letan lazans ki sipoze asiste biznes Seselwa i trenn son lipye avek tou kalite leskiz. Zot in fatige antann mwan nonm non Msye Lautee dan sa Lasanble. Me mon pou kontinyen servi li koman legzanp en Seselwa ki'n fatige e dekouraze zis akoz in premyerman ganny viktimize akoz son kouler politik e ganny refize en morso later konble pour fer en garaz kot son lentansyon se pour ansenny bann zenn Seselwa. Me apre, Msye Faure ti vizit son landrwa Anse Aux Pins e apresye ki sa sitiasyon i bezwen sanze. Mr Speaker, depi 2 an sa msye i ankor pe atann. Dernyen parol ki in gannyen, se later in ganny idantifye, me malerezman Allied Builders pa ankor tir zot materyo konstriksyon lo sa later kot plizyer Seselwa i devret ganny en morso. Oli lotorite dan sa pei? Eski i akseptab ki en gro lakonpannyen etranze ki fer milyon dan bann gro proze ki enkli stad lanmizik, i ganny drwa met retar plizyer Seselwa ki anvi debrouye? Oli lotorite Msye Faure koman Prezidan? Mr Speaker, pli boner mon'n fer referans avek lapolis an sa ki konsern lalit kont drog. Me mon osi krwar ki Seselwa pe atann plis ankor avek nou lafors sekirite. Mon konpran zefor ki Komisyoner Lapolis pe fer, me ankor enn fwa, i malere pou dir ki bokou zofisye pa pe donn sa lafors en bon limaz. Letan zofisye i azir koman bann gangsters, zour sivilyen e bat dimoun, zot pe depas zot rol e zot pe kas Lalwa. I byen letan nou tande ki lakantite krim in diminyen, Me eski sa i vreman leka? Oubyen sitwayen i nepli raporte akoz zot pa satisfe avek rezilta ki zot gannyen? Mr Speaker, si nou Lapolis ti kapab lev zot standar, nou pa ti pou vwar sa kantite lakonpannyen sekirite ki Gouvernman i bezwen anploye. En gran parti Bidze plizyer Minister i al pour sekirite prive. Sekirite prive in vin en bon biznes fer larzan. E parfwa ou pa ni konnen ki mannyer serten dimoun in kapab ganny en license pour fer tel biznes. Alor, mon anvi fer en lapel ek bann zofisye pour lev limaz sa lafors e azir konsansye. I pa zoli letan nou antann gard pe pran gous, pe partisip dan aktivite ilegal e pe soutir bann trafiker. Prouv zot lekor ek Seselwa e redonn nou konfyans. Permet nou viv an sekirite. Se nou. Se sa lapel ki Seselwa pe lanse. Mr Speaker, letan nou dir ki nou bezwen sov nou pei, demann Msye Faure pour demisyonnen e pour nou pei organiz nouvo eleksyon, nou pa fer li akoz nou voras pouvwar. Mr Speaker, koudeta le 5 Zen 1977 ek bann atrosite ki ti swiv, ki pou reste pli gran definisyon laswaf pouvwar ek labi pouvwar dan nou pei. Nou demann sa akoz premyerman nou krwar dan lademokrasi, e sa akoz vreman bokou Seselwa pe fatige viv dan en pei ki tourn an ron. Pran legzanp sa stasyon petrol ki nou tou nou'n pas devan letan nou'n vin isi kot Lasanble. Sa stasyon lo ronpwen Ile du Port. E tou dimoun i ava konpran leta nou nasyon. Stasyon in ganny konstri dan en moman rikord e ti sipoze ouver an Septanm lannen pase. Eben, stasyon pa ti ouver, e byensir dimoun ti konmans demann kestyon. Finalman, larepons ki nou ti gannyen, se ki napa semen e personn pa konnen lekel ki sipoze fer semen. La nou'n ariv Mars e stasyon pa ankor ouver. Oli Prezidan Sesel? I les pei rantre dan presipis e i pa servi son lotorite avek bann lazans Gouvernman pour donn lepep Seselwa en servis ki neseser? Mr Speaker, SFA pour Gouvernman, SEPEC pour Gouvernman, SLTA pour Gouvernman, Msye Faure i ansarz Gouvernman. I pa fer nanryen. 6 mwan pli tar, pandan ki tou dimoun pe konplent trafik e bezwen al pran fuel dan stasyon Roche Caiman, nou annan nou en Prezidan ki pa fer nanryen, e pourtan, pour fer sa stasyon, materyo pa ti ganny transporte dan helicopter. Sa i montre ou linefikasite sa Gouvernman. Seselwa i senpleman fatige e nou merit sa ki meyer. Mr Speaker, mon'n esey adres serten bann size ki mon krwar ozordi i konsern nou pep. Mon'n osi met devan serten propozisyon ki mon krwar i ava ede dan rod leklersisman e bouz devan. Letan nou reorganiz nou sistenm ledikasyon, nou ava pe kree bann Seselwa kalifye ki pou kapab kontribye dan devlopman nou pei. En bon servis lasante i ava permet nou debout for e fer en kontribisyon solid dan lavenir nou pei. Travayer ki byen ganny rekonpanse e en pri lavi akseptab i ava soulaz nou fanmir. En lalit kont fleo, ankor enn fwa, pou ranforsi fondasyon nou pei e ede dan devlopman ekonomik. Me mon anvi direkteman demann spesyalman nou lazenes adilt ki an bonn sante e ki kapab travay sa detrwa kestyon. Mon frer, mon ser, eski sa lavi ki ou pe anmennen i permet ou nouri ou lekor sak zour? Eski ou stil lavi pou permet ou atrap serkey ou paran e anmenn li dan son landrwa repo? Oubyen eski pou permet ou met en bouke fler lo zot latonm? Oubyen zot ki pou met bouke fler lo ou latonm? Eski ou pe nouri sa zanfan ki ou'n met lo later? Reflesi. E si ou larepons i kondann ou, sanz ou lavi, akoz ou en fardo pour ou menm, pour ou fanmir e pour sosyete. Leve. Vin en zenn debouryer. Vin en Seselwa ki fyer. An konklizyon, Mr Speaker, mon anvi termin avek parol ansyen Minis Dokter Larose ki ti dir, "Si selman mon ti konnen." Sa parol, Mr Speaker, i profon e mon poz li la pour refleksyon. Mon swe se ki tou Seselwa i ava war byen ki nou pei i annan bokou defi ki pa pe ganny adrese par sa Gouvernman. Ler pour dezyenm parti sa sanzman dan nou pei ki pou anmenn transformasyon in arive. 2016 ti mark premye parti. Annou fer dezyenm morso an 2019. Mon priye ki Senyer i beni nou pei Sesel e fer son pep viv an bonn sante, ranpli ek kouraz ek determinasyon. Mr Speaker, tan ki sa sanzman pa arive dan nou pei, mwan avek mon bann koleg, nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou.